ar ôl cysylltu ar yr e-bost, mi ddaru ni sylweddoli a cael dallt fod Ceredig ac Elinor wedi dyweddïo tua'r cyfnod yma, ac wedi cerdded i lawr i'r traeth wrth gwrs, ac wedi gadael ei hoel arno fod i sgwennu be wnaethon nhw ar y tywod, ac wrth gwrs oedd y ddau yn meddwl gan fod yr ysgrifen ar y tywod y bysa'r llanw'n dod i mewn ac yn sgubo'r cwbl o ma rhywbeth oedd yn mynd i fod ar gof a chadw am ryw chydig o oriau ar y mwyaf fysa y datganiad cariadus yma felly. Ond wrth i mi fod yno ac cofnodi be fel y gnes i, mae'r gosodiad yma rwan ar gof a chadw ar gynfas am pa hyd be wyddon ni ynde. Ond y bwriad gynnyn nhw, wel y syniad oedd gynnyn nhw fysa be maen nhw wedi ddeud a be maen nhw wedi sgwennu fysa fo'n diflannu a fysa neb arall yn weld o. Ac felly oedden nhw wedi synnu gweld wrth gwrs fod hwn rwan wedi cael ei gadw.